Okey ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita sambung lagi chapter 2 bagi kursus power quality iaitu uh, power and harmonic in linear and nonlinear load. Okey ni adalah uh, video part 3 eh untuk chapter 2. Okey so dalam video kali ni kita akan discuss berkenaan dengan uh, 2 point 5 so, Sebelum ini kita dah discuss 2.1 Electrical Definition of Electrical Load, Linear and Nonlinear Load, Okay, Current and Voltage for your Series. So in this video, we'll discuss about Effective Value of Periodic Current and Voltage. Next, we'll discuss about uh, Power Calculation. Power Calculation. Okay. So Effective Value of Periodic Current or voltage. Okay. Apa itu effective value? Okay. Sebenarnya dia adalah RMS value kan. Ini just uh, revision. Kamu dah belajar sebelum ni sebenarnya berkenaan dengan RMS value untuk sine wave punya uh, waveform. Okay. Sine wave. So dalam kuliah kali ini kita akan discuss berkenaan dengan effective value ataupun RMS value uh, untuk kita punya current ataupun waveform yang ada harmonik. Okay, yang mengandungi harmonik. Kalau yang pure sine wave, kita dah belajar sebelum ni. Pure sine wave. Okay. Pure sine wave, for example, dia punya, let's say, kalau pure sine wave sebelum ni. Okay, saya buka saya punya whiteboard. Eh. Ha. Boleh nampak saya punya whiteboard? Okay. Okay, kalau pure sine wave, let's say kalau kita ada sine wave, this is a, let's say pure sine wave. Sorry, ni pure sine wave tak cantik. Okay, let's say voltage. Okay, V peak ataupun Vm. Ni let's say Vm, V maximum ataupun V peak. So, dia punya Vrms ataupun effective value of voltage, we call it Vrms. Untuk pure sine wave, equal to Vm divided by square root 2. Divided by square root 2. Ingat. Tapi, sekiranya ni perfect sine wave. Tapi sekiranya kita punya waveform ni ada Harmonic for example. Okay? Tak perfect. Okay? So, kita tak boleh simply guna VM divided by square root 2. Let's say you assume this one is VM and then directly divided by square root 2. Tak boleh. So, kita kena rederive balik how to calculate RMS value for this waveform. Okay? yang kita akan belajar dalam video kali ini. Okey. Okey. Let's say, let's say kita uh, tengok current dulu. When current of a single frequency is represent in a system, one can use the measure value in Ohm's law to do the power calculation. However, when current of more than one frequency, okay, kalau kita ada satu frekuensi je yang kita belajar dah sebelum ni dalam electric circuit dan sebagainya, satu frekuensi je. Let's say ada satu liter, so circuit dia let's say 50 Hz. Okay, tak ada masalah. Kita boleh directly apply uh, Ohm's law. Okay, apabila kita ada harmonik, of course kita punya frekuensi adalah more than one. Betul? Kalau harmonik, of course kita punya frekuensi kita more than one. Sebab so kita ada fundamental frequency F0, kita ada F1, okay, which is N1, kita ada F2, harmonik yang kedua, mungkin harmonik yang ketiga dan seterusnya. Okay, dan seterusnya. So, apabila ada more than one frequency, direct addition, okay, direct addition of current value leads to a sum value that doesn't correctly represent the total effect of the Multiple current, okay, so that instead one needs to add the current in a manner known as the root mean square, okay, root mean square summation, okay, so instead one needs to add the current in a manner known as root mean square, okay. Kita kena buat kita boleh simply tambah macam tu kita kena uh, determine based on root mean square. Ataupun efektif, current. So the equation of RMS of current is as follows, which is I RMS, I RMS equal to square root I not square. What is the meaning of I not? I not adalah DC component. Okay, DC component dalam kita punya uh, skirt. Let's say kalau dalam kita punya waveform, kalau ada DC value kan Okay, plus summation of uh, n. Equal to 1 until infinity. Okay. I n. This is uh, maximum value eh. Maximum value of I n. Over square root 2. Square. Okay. Where is. This one is amplitude of. N harmonic. This is amplitude. Okay. Amplitude. Not rms value. Amplitude. Okay. Amplitude. Okay. So. For example lah. Kita tengok example ni. Macam mana kita nak guna equation ni. Macam mana nak determine rms. Untuk. Periodic. Current at voltage... Yang mengandungi... More than one... Frequency... Okey... Ada pelbagai frekuensi... Maksudnya ada harmonik... Nah, bila ada harmonik... Bila ada... Harmonik... Okey... Okey... For example... Determine the effective value of current... For the following sinusoidal current... Let's say kita ada current... Sinusoidal current... I... In time domain... Okey... 2 plus 10 sin omega t. 2 ni apa maksud dia? Ni adalah DC component. Ha? Kalau kita draw draw DC component, kalau 2 maksudnya apa? Fix kan? Fix 2. That's why we call it DC component. DC kan fix. Okay. Plus 10 sin omega t. Ni adalah at fundamental frequency. Omega equal to 2 pi f in this case for the mental frequency n equal to 1 this one n equal to 3 harmonic n equal to 3 this one n equal to 5 this one n equal to 7 at sorry 7 at 7 harmonic okay the question is draw its spectrum draw its frequency spectrum Okey, ni dalam time domain. Sinusoidal waveform dalam time domain. Okey, time domain. This time domain content of DC fundamental the and then this one harmonic. Okey, kalau kita redraw dia punya waveform ni, kita akan dapat bentuk dia macam ni. Sekarang ni, tengok ni. Kat sini. Okey, Okay, dia punya waveform dia macam ni Nampak tak? Dia ada harmonik Tak sepatutnya kita nak perfect sine wave kan. Ha, ni pun tak berapa perfect Sorry, saya punya masalah dari segi lukisan eh. Kita nak sine wave tapi Dia tak perfect sine wave maksudnya ada harmonik Okay, so the question is Draw its spectrum Frequency spectrum Macam mana nak draw? Okey, yang pertama daripada kita punya time domain punya information. Okey, time domain punya information. Okey, this one time domain. Okey. So, kita kenal pasti dia punya information dulu. Okey, satu dia punya DC. DC part adalah i not equal to 2 this one. Okey. So, i1 at the fundamental frequency, magnitude dia adalah 10. I1. I3, magnitude dia adalah 8. Okay. At n equal to 3. Yeah. Dan seterusnya, I5 and I7. So, how to determine the effective current? Ni kita, ni dia punya current. Berapa nilai current yang efektif? How to determine effective current? We can determine according to the root mean square value. RMS value, which is we need to calculate IRMS. Okay, so how to calculate RMS? We can use this formula. Okay, DC square plus 10 over square root 2 square plus 8 over square root 2 square and so on. So, kamu calculate ni, kamu akan dapat ni adalah RMS value. IRMS, which is effective current. Okay. Effective current for this waveform This waveform consists of Fundamental and DC And harmonic uh, Elements Okay, boleh follow? Macam mana nak kira? Effective current Okay, nanti cuba eh Cuba calculate Okay, and then the last one Draw the uh, frequency spectrum of the current Okay, how to draw the frequency spectrum Of the current Okay, first apa yang kamu perlu buat adalah kamu perlu draw dia punya x axis iaitu frekuensi omega and then y axis adalah amplitude. Kalau frekuensi of current which mean amplitude of current. Okay, first at zero frekuensi equal zero. Kalau DC, berapa frekuensi DC? DC ada frekuensi ke tak? Tak ada kan? Frekuensi dia zero. Kenapa tak ada frekuensi? Sebab DC straight line ni kan. Frekuensi ni benda yang oscillate. Benda yang ah oscillate, terus naik, terus naik. Tu ada frekuensi ni. DC tak ada, dia fixed value. That's why frekuensi dia zero. DC berapa nilai dia? Dua. Okay. Dua daripada graf tadi. Okay, dua. IT tadi. Ni eh. Saya tunjuk ni dua. Okay. At fundamental frequency which is at F0 or angle of frequency equal to 2 pi f okay which is fundamental so dia punya amplitude adalah 10 for harmonic at third for third harmonic we can write 3 omega so ni dia punya magnitude dia punya magnitude this is magnitude for the fundamental similarly to the fifth harmonic mana fifth sini amplitude dia adalah 3 3 And the seven harmonic amplitude dia adalah 0.5. Okay. Okay. Saya untuk solution example 2.3. So kita next kita tengok Power Calculation Sebenarnya Power Calculation ni kamu dah belajar So dalam kes ni kita akan review dulu Berkenaan dengan uh, Power Formula How to Calculate Power Active Power Real Power Okay Active Power dengan Real Power sama kan Okay Kita akan calculate dia punya P Kita buat review sikit Okay kamu punya P Okay mana saya punya pen ni Okay P Q dan S apparent power eh. Okey. Power ni kita ada power triangle kalau masih ingat lagi. Kita ada three types of power. K okay, reactive power. Unit dia apa? kVAR. Sorry, VAR, volt ampere reactive. P real power unit dia apa? Watt. Okey, kita ada apparent power unit dia VA, volt ampere. Dan kita ada angle This angle we call it cos theta this angle equal to power factor. Power factor equal to cos theta. Okay, cos theta. Okay, done. Chapter 2.6, tu dia punya summary. Okay, kenapa penting power calculation ni? Nanti kamu baca lah. Okay. Uh, precise definition of power and its various component is very important to understand the quantitative and qualitative PQ expect in power system. Power ni penting lah kita kena tahu supaya kita boleh determine dia punya uh, status of power quality dalam power system. Okay. Pertama sekali kita tengok, kita buat revision lah. Ni pun kamu dah tahu saya rasa. Instantaneous power. What is instantaneous instant power? Okay. In AC circuit, okay, power at any instant, or at any time we call it instantaneous power for example let's say we have a let's say look at to this figure we have a v for example this is a v waveform of v, v the blue line is v let's say we have a current let's say we have a, the green line is current so instantaneous power basically is product of v and t sorry product of v and i vt times i t for example at t equal to 1 okay locate to this figure t equal to 1 okay t equal to 1 so p equal to v at at this t o at any instant in this case t equal to 1 times i at t equal to 1 then you can get p okay this p we call it instantaneous power at t equal to 2 If you if you want to find the instantaneous power at t equal to let's say equal to 7 so you need to find v7 times by i7 for example instantaneous power at v7 p7 at t equal to 7 second equal to v at 7 times i at 7 okay i 7 okay this one find this value and then you can determine instantaneous power for example okay so unit power adalah watt okay watt okay watt okay, watt. okay bila gunanya instantaneous power biasanya instantaneous power ni kita study dalam transient punya analysis yeah, okay, transient phenomena Transient analysis biasanya kita uh, penting nak tengok transient. Transient uh, punya sorry penting untuk kita tengok instantaneous power, instantaneous value. Kalau tak mostly kita akan tengok dia punya average value. Okay, average value. Okay. Okey, yang ni kita buat sedikit revision dulu sebelum kita go detail kepada active and reactive power. Uh, dia punya sign conversion, okey. Sign conversion kalau kamu pernah ingat, kamu pernah saya rasa pernah belajar passive and active sign conversion. Okey. Before the power consumed or generated by load, okey, power consumed or generated by a load can be calculated the reference direction of the current and the reference polarity of the voltage need to be defined. Okay, we have a, a two approach, two conversion. Number one, we call it a passive. Kita ada passive sign conversion. Apa maksud passive? Passive current arrow at positive terminal is drawing pointing to into the circuit. Passive maksudnya kita punya current okay pointing to the circuit. Nampak? Current pointing to the circuit maksudnya pasif. Okey, so power consume maksudnya positif dalam passive Conversion Power consumed by the circuit, we call it positive power. Okay, power generated, generate, okay, we call it negative. itu dia punya definisi. According to the passive passive conversion. Okay, so we can conclude that for the passive conversion, Power consume is Is Positive Power Consume is Positive And then power generated Is Negative Okay Satu Dua Passive sign conversion Next Kita ada dua Sama ada nak guna passive Ataupun active Okay Dalam active conversion Current at the positive terminal Is thrown point away Keluar Apabila keluar, okay, power consume dia assume negatif. Power generated dia assume positif. Terbalik, jelah. So power terbalik. Kalau menggunakan uh, active sign conversion, okay, active sign conversion, so power consume basically is negative, negative. And then power generated is positive. Ini conversion je lah. Uh, dia punya review kan kena dengan conversion. Okay, so next yang paling penting tadi uh, kita tengok kita punya instantaneous power. Biasanya instantaneous power penting dalam transient analysis, transient study. Dalam kes kita biasanya kita mostly focus kepada average power. Okay? average power or active power ataupun kita panggil real power P ya P P we call it active power average power or real power satu lagi nama ni sama je ni semua adalah P okay P okay usually we concern about average value of power average value of power we call it P so let's say the active power consumed by the load Okay, kita guna passive conversion. Uh, define as average power consumed over time. So basically, average power basically definition dia adalah 1 over T integrate P with respect to the T from T0 until T. Until T period. So the instantaneous and average power for the bo for both have physical meaning. And satisfy the principle principle of conversion of energy, principle energy conversion. Okay, this P can be absorbed, can be generated. Okay. Okay. So P. So kita tengok macam mana kita nak buat analysis. Okay, power in a single phase system. Okay, power dalam single phase system. Let's say we have a source and then we have a load we have a source and then we have a load Okay dalam sistem kita dalam single single phase system kita punya source can be sinusoidal Okay can be sinusoidal maksudnya kita punya source ni adalah sinusoidal because it's perfect sinusoidal lah boleh jadi kita punya source ni non-sinusoidal kenapa? mungkin disebabkan oleh certain application ataupun certain conversion ataupun kita punya berlaku distortion pada kita punya source so non sinusoidal okey contohnya dah ada distortion spike dan sebagainya okey non sinusoidal can be non sinusoidal okey sama juga load sebelum ni dalam uh, sebelum ni kita belajar kita punya source ni memang perfect uh, perfect sinusoidal source dan load kita Biasanya kalau dalam electric circuit yang kita belajar load kita adalah uh, linear load ya, yang kita belajar kan. Okey. Sebelum ni. Okey, dalam casing kita consider load kita can be linear yang yang kita dah belajar sebelum ni dalam video pertama saya sebelum ni dan load kita boleh jadi non-linear. Contohnya linear heating punya load. Okey, constant Z ataupun untuk non-linear contohnya apa uh, contoh kita punya non-linear load Contohnya kita punya ASD, uh, Adjustable Speed Drive punya sistem, yang tu adalah non-linear load. Okay, so the type of load is going, okay, type of load whether linear or non-linear, especially non-linear, can affect the power quality of the system. This is due to the current drawing by each type of load. Okay, linear load draw current that is sinusoidal. Okay, linear current dia adalah sinusoidal. Okay, which is they generally do not distort the waveform untuk linear. Okay, tapi untuk non-linear can draw current that not perfectly sinusoidal. Current dia dah not not perfectly sinusoidal since the current waveform deviate deviate from the from the sine wave So voltage, waveform, distortion are also created. Okay, berlaku distort voltage pada distort voltage dekat kita punya load. Okay. Okay. So dalam video kali ini kita akan tengok apa yang akan berlaku dekat kita punya current sekiranya load kita sinusoidal and current sorry kita punya source kita adalah sinusoidal source dan kita punya load adalah linear load. Apa yang berlaku? So, apa yang berlaku sekiranya if our source is sinusoidal and our load is non-linear dan seterusnya sekiranya source kita non-sinusoidal, load kita linear ataupun kita punya source non-sinusoidal dan kita punya load adalah non-linear load. Kita tengok. First, kita tengok ada empat kombinasi, empat possibility. Okay, possibility yang pertama apa yang akan berlaku sekiranya kita punya source adalah sinusoidal source dan load kita adalah linear. Ha, ini yang common lah yang kita dah belajar sebelum ni, yang kita dah pernah buat analisis dalam circuit analisis sebelum ni. Sinusoidal source, perfect sinusoidal dan load kita juga adalah linear. Okay, sama linear maksudnya just R, NL, R, LC ataupun RC dan sebagainya. Okay, kita tengok dulu sinusoidal uh, source and linear load. Okay, let's say... Okay, look at to this figure. Let's say kita ada linear load and then kita ada sinusoidal source. Sinusoidal source maksudnya kita ada VT equal to Vm cos omega T. Okay, perfect sine wave. Tak ada harmonik. Okay, tak ada harmoniknya. Tak ada harmonik. And then, of course, kita punya current adalah perfect sinusoidal waveform. Okay, because I equal to because I equal to okay, I equal to V divided by Z. Okay, untuk linear load kita punya Z kita adalah fix, eh, adalah fix. So kita dapat kita punya current. Okay, with certain angle of displaced angle. Okay because z kita ada angle kan v reference divided by z certain angle kita kena dapat ni current Okay. so active power consumed by the load how to determine active power ingat lagi P equal to V RMS, I RMS cos theta. Okay, P equal to V RMS, I RMS cos theta. Okay, the unit dia adalah watt. Okay, how to determine RMS value for current? peak value divided by square root 2. Okay, perfect sinusoidal. Eh? Okay, perfect sinusoidal. Alah, tak cantik. So. okay, perfect. Eh? Ni, ni dah, ada, dah ada harmonik ni. <laughs> Sorry. Okay, perfect. Sinusoidal source. Okay. Okay divided by square root tu. So P equal to V RMS I RMS cos theta. Ni review lah kamu punya tengok sebelum ni equation ni. Ok untuk reactive power consume Q which is Q V RMS I RMS bezanya sin theta. Unit dia adalah volt ampere reactive Q. Ok dan apparent power S biasanya kita tulis magnitude of S Okay, sama ada dia bold ataupun kita tulis dia punya magnitude of S. Apparent power defined by V RMS time RMS volt ampere. Okay, so ataupun kita boleh determine daripada P dan Q. Kita just square root tu P square plus Q square. Okay, square root. Okay, dua keadaan lah kita boleh determine S. Okay, so kita recall sekali lagi kita punya power triangle. Okay, kita ada P, real part and Q imaginary part and this is kita punya S apparent power okay apparent power and then this is a theta which is angle of the power triangle so cos theta equal to power factor okay ingat lagi cos theta equal to power factor okay Alright, so next kita tengok power factor. So, what is the minimum power factor? Power factor is the ratio, okay, which represent, uh, sorry, uh, is the ratio by which the apparent power must be multiplied both to must be must be multiplied to obtain the. Uh, sorry, sorry. Power factor is a ratio by which apparent power must be multiplied to obtain the. Active power ha, ni terbalik sikit dia punya ayat dia ni Sebenarnya power factor basically is ratio of P and S Okay, ratio between real power and apparent power Which is cos theta Okay, cos theta ya, nah, Yang ni dibuat phi Okay, power factor is a measure how effectively a specific load Consumes electricity to produce work Okay, that's why kita punya power factor ni kalau boleh kita nak Power factor berapa nilai power factor? Power factor kita ni nilai dia antara 0 hingga 1. 0 hingga 1. Okay, kita punya power triangle tadi. Power factor dia 0 hingga 1. Bila berlaku 0, power factor kita equal to 0. Which mean Q kita 0. Only P. P of P. Which is Q equal to 0. Power factor equal to 1. We have a only Q, no P. Okay. Okay, power factor. Okay, the higher the higher power factor, the more work produced for a given voltage and current. Sebab tu, okay, power factor kita kita nak berapa dalam industri? Di rumah kita contohnya, power factor kita kita nak greater than 0.85. Greater than 0.85 kita punya power factor. Kalau kita rendah daripada 0.85, kita akan kena penalty. Dekat rumah biasanya tak ada lah sebab tak banyak inductive load kan. Kalau dekat industri, kalau power factor kita, kita less than 0.85, kita akan kena secharge, kena bayar. Secharge ataupun denda. Okay. Ah, ha, ni contoh dia lah. Okay. With linear load, P produksi work producing, Q non-work producing, and this is the S apparent power. Okay. Okey, yang pertama dah kita punya sinusoidal source and linear load yang kita kamu dah belajar sebelum ni, just revision. Okey. So, kali ni kita tengok apa yang berlaku sekiranya kita punya source adalah sinusoidal dan kita punya load adalah non-linear load. Okey, source kita sinusoidal. Tapi load kita adalah non-linear. Maksudnya kita punya current waveform kita punya current tak sama dengan kita punya source. Apa yang berlaku? Okay, let's say kita ada non-linear load. Okay, tengok gambar ni non-linear load. Kita ada sinusoidal source. Okay, non-linear load. Okay, sinusoidal waveform. Yang ni, let's say V1 sin omega not t plus theta 1. Contohnya kita ada angle theta 1. But, this is for sinusoidal source, But for the distorted current, apabila non-linear, kita punya current kita mesti represent dalam bentuk Fourier series. Fourier series. Sama ada dalam bentuk sine ataupun cos. Tak ada masalah. Okay, let's say kita represent dalam bentuk sine. Okay. Omega not t plus uh, let's say phi n. Sebabkan dia ada harmonik. So, Mesti kita mesti determine dia punya summation of n omega i n sine n omega not t plus theta n ni dia punya angle. Okay, so the question is how to determine the active power or real power absorbed by the load. Okay, berapa banyak absorbed, berapa banyak real power P absorbed or consumed by this load. Okay, in order to determine P, P can be can be calculated by using this formula. Okay. P equal to summation. Kita mesti kira satu persatu. DC uh, part, fundamental frequency, harmonic component, and so on. That's why dia ada summation. Okay. Biasanya P adalah P equal to V 1 over 2 V I VM maximum value Cos theta okay theta voltage divide minus theta i ni ni biasanya okay sebelum ni ni sekiranya sinusoidal source and linear load kita dah tengok sebelum ni okay ya ni cos theta di theta basically is theta v minus theta i. The different angle between voltage and current. Dalam kes ni voltage kita reference dia zero lah. Dalam kes ni, sorry, dalam kes okay. so, ni, ni voltage dah, voltage dah zero. So the, the different angle. So cos theta, whether positive or negative, jawapan dia adalah positive kan? Tita kita ni sama ada positif atau negatif. Kalau cos di theta akan dapat positive value. Okey. So dalam kes ni kita kena kira satu persatu. Okey. Untuk n equal to 1 Okey, n equal to 2 dan seterusnya until infinity. So that's why kita punya P adalah summation of n equal to 1 until infinity V voltage Okay, dalam kes ni V2 ada tak? V2. Kita ada V fundamental je ataupun V1. Okay, V fundamental je. V2 ada tak? Tak ada lah. Sebab kita ada perfect sinusoidal source. So, V1 times IN divided by 2 cos theta 1 minus theta N. Okay. Bila kita solve this equation, kita solve this equation, Okay, the summation of untuk let's say kita start with n equal to 1. So v1 i1 divided by 2 cos theta 1 minus v1 plus okay, untuk n equal to 2. Okay, v2 ada tak v2? V2 kita sama dengan kosong. V2, v3, v4 dan seterusnya adalah kosong sebab kita ada sinusoidal waveform. Tak ada harmonik sinusoidal waveform maksudnya tak ada harmonik V2, harmonik part dia tak ada so equal to kosong, kosong times current, of course dah dapat kosong lah. so kita punya P equal to this equation tinggal yang ni je Okay, which mean that we can conclude that our P equal to active power equal to V1 fundamental at fundamental frequency times I1 current at fundamental frequency cos theta min 1 minus V1. Okay, this is a theta V minus theta I. Okay, ni adalah RMS value. RMS value eh. Jangan confuse pula. Kalau yang ada tanda ni adalah peak value. Okay, because RMS value ataupun V RMS equal to V1 RMS equal to V1 peak divided by square root 2. Similarly to I1 RMS equal to I1 peak divided square root 2. Okay. Ini adalah equation power untuk K sinusoidal source and non-linear load. Boleh? So notice that the only non-zero power terms is at the frequency of the applied voltage this result tell us a sinusoidal source okay ni dia punya conclusion sinusoidal source supply power to a nonlinear load by delivering current at fundamental frequency at fundamental frequency which, which is n equal to 1 sahaja that's why we have a v1 i1 cos theta 1 minus v1 So what we can conclude that only fundamental frequency can provide real power. So in this case, only fundamental frequency can provide the real power. Okay, because kita ada uh, perfect sinusoidal waveform at fundamental frequency. Okay, current deliver at harmonic frequency doesn't deliver any power. Okay, current kita ada harmonik tak? Ada harmonik. Tapi that harmonic doesn't deliver any real power or reactive power to the load. To the load. So, how to determine reactive power? Similarly to uh, active power, so we just determine V1 Q equal to V1 I1. Okay. Instead of cos for reactive power, we convert to sine sine theta1 minus V1. Okay. Similarly to active power, the non-zero terms for active power is at the voltage frequency. Okay. This is for active power. Okay. We have we have we already derived equation for active power and reactive power. So next, what happened to our apparent power? So apparent power s. Apparent power supplied by the source to a nonlinear load must be included in term in k okay, must be include to account for the current at frequency which are different from the voltage frequency. Okay, current at frequency which are different from the voltage frequency. Okay, sebab kita ada distortion, so current kita ada pada uh, non-fundamental frequency okay maybe 2f 3f 4f and so on so the term distortion watt ampere we call it d we call it d okay ni apparent power distort apparent distortion of apparent power is traditionally used to come is traditionally used in the computation of s so total apparent power equal to p square plus q square plus lagi kita punya distortion volt ampere which is d square so the question is how to determine d how to determine this distortion volt ampere where d is given by multiplication of harmonic voltage k okay, harmonic voltage and harmonic current okay harmonic n equal to 1 n equal to 2 3 and so on so we can simplify that d square equal to v1 square times summation of i n square summation of i n square when we simplify this equation we can get this one we can get this one which is okay v1 square times i square minus i1 square Okay this one is total RMS current. Okay this one total RMS current. But and then minus I1 I at the fundamental so you can get this one. Okay? So you can determine d square by using this formula which is d square equal to v1 square i square minus i1 square okay i1 square okay lagi mudah kita determine according to the total rms current and then kita minus dengan dia punya fundamental fundamental frequency at n equal to 1 okay ah uh, so kita, kita tengok example jadi kita tengok example the example lah ah uh, lagi mudah okay so How to determine power factor? So, power factor sama lah. Once you dah calculate P and S, so, power factor you can determine power factor P over S lah. P over S. This is a P and then this is a S, apparent power. Apparent power, so, V1 uh, times by IS. Okay, so, from this one, P equal to V1 I1 cos theta 1 minus V1 Okay, P, this is uh, S V1 rms V1 rms times I rms so from here we can cancel out this one, V1 okay, V1, so we have uh, I1 over S1 Okay, I1 over S1 cos theta1 minus V1 so this this one we call it distortion factor distortion factor the ratio of i1 over is we call it distortion factor okay we call it distortion factor okay what is the meaning of distortion factor okay distortion factor basically represent the reduction in power factor due to non sinusoidal property of the current okay reduction of power factor due to non-sinusoidal property of the current the quantity cos theta 1 minus theta i is called displacement power factor okay displacement power factor and the same as power factor in linear circuit okay displacement power factor which is same as in linear circuit with sinusoidal voltage which is angle between sinusoidal voltage and current Okay, ni contoh dia punya uh, power factor relationship in non-sinusoidal. Uh, okay, power factor relationship for non-linear load. Kalau linear load, kita punya power factor direct macam ni. Okay, we have a P, we have a Q, and then we have a parent power. Tetapi disebabkan oleh non-linear load, kita ada D, which is we call it uh, distortion volt ampere. Okay, distortion volt ampere. Okay, in this direction. So kita punya S ada new S. Okay, ni dia punya uh, relationship. Okay, among the P, Q, and S in nonlinear load. Okay, next look at to the example. Kita tengok example. Okay, example Okay, sinusoidal voltage source. Okay, let's say we have a sinusoidal voltage source. Ha, nah, kita illustrate dulu lah, mudah sikit. Kita faham kan? Eh? Okay, let's say kita ada voltage source. Okay, apply to a non-linear load. Okay, connected to the non-linear load. For example, this is the load. Okay. And then, dia punya current. Let's say, this is IT. I ni adalah non sinusoidal current because of the non linear load because of non linear load so kita ada non linear punya current so this is our vs sinusoidal source of vs this is kita punya current okay so the question is number one uh, determine the power absorbed by the load Ha, oh, macam mana nak determine power absorbed by the load? Okay, kita ada voltage, kita ada current. What is the value of power absorbed by this load? Okay, number two, determine the power factor of the load. Power of factor of the load. And then, see distortion apparent power, which is a D. Okay, distortion factor. Okay, and then, calculate distortion factor. So, kita fokus yang ni dulu. Okay, how to calculate power? Sorry, power absorbed by the load and power factor of the load, A and B. Okay, power absorbed by the load. How to determine power? Okay, so kita dah tahu based on equation tadi, P equal to P equal to V1 I cos theta V minus theta I. Okay. Ini equation ni. Okay. V equal to V1 I1 cos theta theta this theta basically angle of voltage and this phi is angle of current. Okay. So, So the different angle equal to 30 ya. Yeah. Okay. Current angle of current is 30. Okay. So cos minus 30. Sama juga dapat positif lah. Yeah. Sama Cos minus 30 equal to cos positif 30. Okay. Dapat dia punya power absorbed by the load. 650 watt. Okay. Clear yeah, ni. Okay. B. Power factor of the load power factor. Macam mana nak calculate power factor? Kita dah tahu power factor is the ratio of P over S. Okay, power factor okay, berdasarkan power equal to P over S. First, kita dah ada P, P dah ada. Kita dah calculate P. So, S. Then, we need to determine S. Okay. We need to determine S. Apparent power. So, S equal to Vs times Is. Vs equal to Vs times Is. Dalam kes ni Vs dah ada ke belum? So Vs kita dah, kita boleh kira Vs. Okay. RMS value, RMS voltage equal to okay, supply voltage 100 divided by square root 2. Okay, we can get Vs. So RMS current, kita boleh kira RMS current dalam equation yang saya dah discuss sebelum ni dah kita dah prove sebelum ni which is i not square plus summation of n equal to 1 until infinity okay this one sorry eh missing square kat sini i n over square root 2 square okay ni ada square eh? sorry this is not square okay square so i not this is part of the current which is A, Square plus 15 over square root 2 square plus 6 over square root 2 square and so on. So kita akan dapat RMS value of current. Okay, this one is I. Total lah, total RMS value of current. So power factor equal to P over S. P equal to 600, 651 watt divided by V RMS. vs rms times by i rms times by i rms this one is this one vs okay so equal to 0 0.66 or alternatively you can determine p equal to v 1 i1 cos theta divided by V1 IS and then you recalculate then you can get the same answer. Okay, this one equal to P eh? this one equal to S. P equal to V times I cos theta S equal to V1 ataupun Vs times Is. So V can be cancelled out. That's why tinggal je I1 this one Is. Bila kita calculate kita akan dapat jawapan yang sama. Okay. So, dapat kita punya power factor. The next, you need to calculate distortion apparent power D. Okay. Yang ni, balik. Kamu cuba calculate. Dia punya D. Okay. Dia punya D dan calculate dia punya uh, S. P square plus Q square plus D square. Berapa jawapan dia? Cuba calculate. Ha, cuba buat yang ni. Eh. So, you punya task. Cuba jawab yang ni. And then, next. You calculate. Dia punya. DF. What is the value of DF? Yang ni tolong calculate. Berapa jawapan dia. Okay. So, itu saja untuk video kali ni. So. Uh, dalam video kali ni. Kita dah discuss. Macam mana kita nak kira. Kuasa. Power. Untuk different circuit. Okay, different source and load. Okay, so video kali ini, let's say kita dah ada load. Okay, kita ada source. Dan kita ada load. So, untuk video kali ini, kita dah discuss macam mana apa yang berlaku terhadap power P, Q and S sekiranya kita punya source adalah sinusoidal. Sinusoidal. Ini you know, sinusoidal so, and linear load. Load kita adalah linear. Satu. Yang kedua kita dah study macam mana apa yang berlaku kepada uh, kita punya circuit, current dan power. Sekiranya kita punya source adalah sinusoidal, tetapi kita punya load adalah non-linear. Tapi load adalah non-linear. Apa yang berlaku kepada color P, Q as well as S ataupun power factor. Okay. So, untuk next video ataupun next kuliah, kita akan discuss berkenaan dengan apa yang akan berlaku sekiranya kita punya source kita non-sinusoidal, non-sinusoidal dan kita punya load kita linear. Apa yang akan berlaku sekiranya source kita non-sinusoidal dan kita punya load adalah non-linear. Yang ni kita akan discuss dalam kita punya next Kelas kita nanti So, itu sahaja untuk kuliah pada minggu ni uh, Untuk video kali ni So, kita akan jumpa dalam uh, video yang seterusnya bagi chapter 2 Okay, itu sahaja Jangan lupa jawab uh, exercise ni Cuba je jawab exercise ni Dan kita akan discuss dalam Kelas uh, ke face to face kita pada minggu hadapan Okay itu saja. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.